Kaya beya ing balena ning 70 anyos sa Milagros Manansala kareng mekwaking pangatibag na ning proyektong dike king kandating arayat anyang milabas sa bulan na ning Agosto. Midobliya pa kanuing kalbaryo ngeni, pauli ning alang patad apamanuran kambe ning bagyong Enteng. Ngeni balang muran, lulubya kaing ilog, danom, malalam na may yakwanin kusina ako. Siyempre, nembenge ako rugo makatutuduring agaganak ako milako bali. Pauli ning peligro, amuyuta na laning lokala kapanibala ning arayat ang mag-evacuate la pamo ren pamilyang makatuknang siping ning ilog. Agpangking social welfare officer na ning balen ay Diana Jean Mesa, at 26 mapamilya reng alistarang kayabe kareng miapektuwa na ning pangasira na ning dike. Yung iba po nag-stay pa po. Yung medyo malayo ng konti sa po. And then yung mga 3 families na yung natamaan na po talaga yung bahay nila, sila po ay nag-evacuate na po sa kanilang mga kamag-anak. Doon po sila nag-stay ngayon. Pero every morning tinitignan pa rin po nila yung naiwanan po nila na bahay. Pero hindi na po sila natutulog po dyan. Kung patuloy pa po yung ulan, possible po na maapektuhan po yung iba pa po na hindi pa totally naapektuhan yung mga bahay nila. Kasi katulad po niyan, patuloy pong umuulan. Nung pong una kasing pinuntahan ko po ito, inaayos nga po, nagsasandbagging nga po sila sa tabi. And then, yan, wala pa po yan makikita natin na hindi talaga nakikita yung ilog nung time po na yon. So ngayon, since po umulan, lumaki ang tubig at lalo pong parang lumala po yung niya. Siguro po kung nakikita na nila na talagang hindi na po safe para sa kanila, much better po na mag-evacuate na po kung meron silang ibang pupuntahan, or if wala naman po, nandiyan naman po yung aming evacuation center. Kung talaga pong kailangan po, lagi naman pong ready ang aming opisina na tumulong po sa kanila. Sumangid na niyan, sinabi ng Manansala ela magsilbiking evacuation center uling dakala miyembros king karelang pamilya. Mas kumpormi ya kanu nung dinandalang pansamantalang tuknangan ibat kareng mikiopaya. Kaya kahit kasi marakal kami at luki ang pamilya, bati apo. Kaya tanggap ita. Samantala pauli na pining masikanauran, kaya bela naman din pamilya ng Milagros kareng meri ng Chapulong kilong abyas ampong grocery packs, apemye na ning Municipal Social Welfare and Development Office na ning arayat ngening Merkulis, September 4. Yako puing kaya kayong talasuyo Lizan Morten, ating pusong makabalen.